Kardom, Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arjupon-iktha. Rong kep arat thurpaksi nelitum longle patta, longle tik, PSP mate pump storage a-project mate Adani aphan longle pekthekthe pura kachesongpo. Patumi Vosik niphai krepho Phuloni constituency keparlo angkang Soklongtar, Jangphong arlok, Tortelangso, Longhu lapen rong kep arong arvat atum chingrumsi Tortelangso lapen Soklongtar tovar krongni kachetok along rong kep arong arvat atum chingrumsi longle patta nangpipetik pump storage project chihek pen PSP atum aphan longle pekthekthe pura sodak pen pherangke atum athengno pen than pachiniponsi prapjin pen nelitum rong kep arong arvat atum aphan longle patta nangpivek nangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM anparta MLA Tuliram Ronghang aphan choningri padopon. Netum development nangne pupe, development kevan along kham khedun athai ave. Bonsitame nelitum rong arvat atum aphan nangthan peklar klitik nelitum ajat a-development ta dengpon thekthe. Sonthotsi non nelitum ahavar lake kedamtang 1950 aningkan pensi rong kachokim pina. Pangbar dam pulote Karbi Anglong Autonomous Council aphan ta aphurun paklenglang. Seta non puan ta nelitum longle patta longponpelang. Aphong aphong sorkar nangchelar ahut penta longle patta chohangdunbomlo. Bonta nelitum inglong arat lulomdet pu pen nelitum aphan aphong aphong asorkar ta nangchongthuibomsi vangbomlo. Bonta non kacharipon asorkar mate Team Karbi Anglong kacharipon Karbi Anglong Autonomous Council CEM anparta MLA Doctor Tuliram Ronghang rat aphan kanghon kangjinso thepik pu chonghong paningdingbomlo. Lasi havar arat pen choningri alamthe, Karbi Anglong Autonomous Council CEM anparta MLA Doctor Tuliram Ronghang nelitum akesung pen nangpejokponji aphan tovar cholangdinglo pusi havar arvat atum pen choningri padopon. Lapen bangso kachesong athepi lake patta nangpipe pulote tovar paselam longle pusi Ramsing Ronghang Soklongtar rong asar pen lamthe paklangpon. Patta longle tik madu abangphu madu department ta inglong nang-arlu longle pusi Langparpan arong asar Ramsing Ronghang pen pherangke athengno sodak pen than pachinipon. Nelitum akemangpon kechengsi prapjin pen longle patta nangpivek nangji. No periodic patta, no rest mate longle patta, longle tik nelitum kachesong ingtonte pu hangtaramponsi ingsamjin pen rong arat kachesong amei pachutpon. News report, Karbi Anglong News Channel. Non ladak kachesong nangkok lake dak Tortelangso lapen nelitum Soklongtar tovar krongthom kachekok along nelitum kachesong nangkok lapen nanglitum media hoi korte atum aphan nangchehang nangkok ke lapulo. Athe nelitum chiklo jon throksi nerkep pleng-etlo kachesong. Laso ali ke nangne pupe nangji sitame nelitum la hydro project ali ke nangne pusi nelitum hala ahut pen ta chesongbom vangbomlo. Sitame non pini nelitum inglong asor aphan luvok putong nangtheklonglo ne kopilo ne, sitame kethe keding atum CEM EM atum nelitum aphan nangparjuje pin nangchingki kepin pen ali nanghutbom. Laso nanghutbom ajoine nelitum ta arjudunbomlo sitame non anta nelitum aphan thangta nangthanthedet, nangpachininedet, lasi nelitum non pini abangke ako laso chesong kedeng thu nangkoklo. Kam lapulo, nelitum ko-an ne chiklo jon pho throksi chesongdet. Sitame anuttin sitame kethek muchot atum sitame nangthanbomlo, nangtum laso alongle ke nangtum aphan puma nangplung phitphe pu, nangplung phitphe pu sitame nangtum aphan elong kedo adim doji pu, doji pu sitame laso project alongle kedamji. Ko-ansi laso company atum longle kacheraiji ma, laso map abang nelitum inglong asor aphan non anta nangpachininelang. Labangke nelitum kachini kenangsot. Athe nelitum dak ha phisar phusar pen kedo. Ningkan ko-an ne, ningkan throkkep throksikep kedo pulote non nangkeplung phitji, nangkethijokji, ahem nangkepri-etji pu abangke nelitum dak ko-an ma longle kedamji kedamde abangke nelitum ta kachini nangji apai po do. Labangsi pini penap angbong CEM EM pen chenglok MP MLA atum sitame pini penap angbong laso ko-an ma longle kedamji amya abang ta nelitum aphan nangpaklangvek nangji lapen nangpachinivek nangji. Lapen patta nang-issue pipe tik ke nelitum laso kachesong abang ingtonte lapen tovar ta nangmonai longle. Lahenlo. Nelitum thekpon longlo rong. Nelitum inglong. Nelitum hem kedo de. Sitame inut banghini hem kedo pen kethek long. Ho mondol atum ta ho, komane akethek muchot atum ta vangpo. Hem adon adon photo kuthai dam, adon adon karju dam, nangtum arong don ko-anlo, amuka hem bang ko-anlo pu laso karju thap lapen amen a-list kepon abangke pini pen ke ingtonnoi, lapen laso alam clear jetik nelitum aphan laso map nangpaklang thekthe tik, lapen ko-an ma longle kedamji, lapen nelitum aphan patta nangpipe tik abangke laso survey ta ington nangpo, lapen ako eson abang neli puthuji, labangke pini pen abangke nelitum dak rong arat pensi, rongkep arat pensi nelitum nangpachinilo, pini pen abangke company ta nanglut longlelo, laso alam nang department asor ta nanglut longlelo, laso alam nelitum aphan nangpaklarkle tik abangke department ta nanglut longle, company ta nanglut longle, lapen mondol atum sitame lapu survey vang longlelo. Lahenlo nelitum kemang ke. Kalanglo, nelitum dak kedo ke non het pu alam lo, 1950 pote penang an ke nelitum 75 years pleng-etlo. Lasi ningkan 75 pen penang an ningkan 75 pleng-et an ta nelitum asorkar tin along sitame nelitum dak inglong asor aphan quota abang nangpi nangji pusi nelitum arong tin pen sitame chohangdunbomlo lapen alangtum asorkar tin atum sitame nelitum aphan nangpu lapulo, nangtum patta monaiji pute documents nangchethonnoi pu. Nelitum ko-an documents kipi, lahai xerox kuri ke nelitum tangka ke inglong ari chuti kichot pensi nelitum lahai tangka kelong. Tangke laso xerox kuri a patta kamonaiji aphan documents kethon dam ke laso poisa ke nelitum aphan ke inglong asor aphan ke nangpadukji aphanlo ma? Lapen inglong asor ke amo vangve putong nanglangraplo ma? Lapen nelitum aphan patta nangpipedet ke non ason longle nangkethiji, phelang nangthiji, nelitum aphan dak pen pe chitilu ra damoi putong nangpuji aphan tong latum keklemlo ma la sorkar asor? Laso abang nelitum aphan pini penap CM punoi majok punoi nelitum aphan laso alam abang nangpachinivek nangji. Jongsi laso alam nangpachinine, nelitum aphan nangpaklarkle, inglong asor aphan nangpaklar thekthe pulote nelitum laso atovar abangke non ma ke kam pamonaiji aphan abangke monai longlelang. Lapen nelitum aphan patta mat pini penap angbong patta nang-issue-se, lapen apatta nangpache-otdongde, la patta nangpache-otdong ta chu, purthimi akemang apatta ason ra, circle office le chepon ta sita buhi along amen ave pu ke nelitum kroike. Non abangke nelitum dak kethek atum aphan chikisi, laso patta ke original ma duplicate ma, laso patta chokdet, original lo pu nangthandak mati ke nelitum laso atovar ke monai longle, la-ansi kopinelo kangtong. Tang nangthanlo, nangthanvek nang. Kenam abang pen kejor abang pen nangpaklangvek nang. Nam nangne ke kenam abang ta, kejor abang ta jor nangne ke. Inglong ko-an lone, alangtum le kebui plakplak kali mati. Net ke ko-an lone keparloji. Parlopo lake. Sining jutje tik, longle jutje tik ta net ke parlopo. Go mek pulone pine la ke parlopo. La ke parlo ke. Alangtum hem ta parlolo bo. Nelitum hem ta parlo. Sop thoi inglong ta parlolo lake. Mek pu abang parlolo. La ke parlo alanglitum kroiji pu he, ahem chipiji pu he. Alongle chipiji pu he. Lake pi longle ke. Pi longle ke. Pi longle. Ako latum dak vangvek mati. Komat ma kejor abang, komat ma keman abang, dak inglong vangvek nang. Neli ke lasi kangtonlo. Ladak inglong arlok nangkehumri apot media bitung aphan ta neli ekdom suri suri akardom neli pajir pon-iklo, neli ning ingsampiklo. Lasi netum inglong aso atum kopi pusi pini media aphan nangkok ma, mate kopi pusi arleng chepangrum nangkok ma, labangke neli nangkethanji abangke lason ho. Athe mane non madu ta chinilo, pamo pen alanglitum ta thanbom ningjebomlo, sitame neli la-an padingdelo. Non nelitum kachesongdam ke number one ke la patta nelitum aphan nangpache-otvek nangpo lapente nangpivek nangpo. Anke lalo next, number two ke lasonlo, nelitum documents pipo. Pini ke ARO abang ave, pini ke amuk tahuk hente netum dak inglong pen ko-an kanglit kangther nelitum kedam. Kosto nelitum an chochejunje pen kedam nelitum aphan patta abang nangdengdedet iti. Lasi non abangke nelitum ke alangli Doctor Tuliram Ronghang sir aphan ta nelitum ahin pen abangke nahok pen alangli dak chevangsi akengpak nangchibisi nelitum along nanghumrisi la longle abangke nelitum aphan, nelitum kemang ateng nangpapleng pinangpo. Alanglitum kemang ateng sitame plengpo pusi neli ahin pen ke mane chechakdunlo. Lasi alangli aphan nelitum ko-an rat atum kachinghon, nelitum pahai nang, nelitum aricholo, nelitum arnamlo pu itum Karbi aso pen ko-an ke alangphan kechesongdun, chesongdun pen alangli non akengpak akeng chimun ta chevangvelang apot neli alangli sir aphan ne kardom pen alangliphan akeng tame chordomji. Lasi nelitum dak inglong arat aphan pini alangli theklongpo, theklong pen alangliphan jen ekdom jima noi nangkehumriji aphansi neli ning aklong nelitum kebi kethe aklim angphar saru sar-eng ipo aphurun ipei aphurun ekdom akeng atekok ko-an one kachingrum nelitum. Erong ason ra gari le kedo ta kali, motor le kedo ta kali, nelitum inglong arlok pen kevang apot alangli sar aphan nelitum ke rong arlo aphan ke mane chokha dordedetlo. Lasi alangli Doctor Tuliram Ronghang sar aphan nahok le nangli laso news chetheklong pusitame nelitum along nangli kengpak nangchibi aphansi ekdom suri suri akardom nening nangchothe iklo nangliphan. Neli ke alam ta thek-o-edet apot tema. Lasi la-an pen sitame neli lam ington ikkoklo, kardom. Borjan ahavar Khatkhati Tila Bosti arong asar Biplab Debnath non-tribal gaonbura GB kacheman aphuthak. Borjan ahavar keparlo Khatkhati Tila Bosti arong asar Biplab Debnath non-tribal amonitsi rong asar keman pura penang an social media along kachethan sai ajok ko-an ahok ma pura pherangke abitung atum Biplab Debnath aphan chetongdamsi alangli pen chingki chethansi ahokpet alam pherangke athengno nangpachini do. Biplab Debnath kosonsi GB arpu kelonglok ma pura pherangke atum karju ahut alangli pen alamthe ke Karbi Anglong Rong Asar Amei KARA Central Committee atumsi chinilo. Lapen rong arat atum penpensi kachekroisi GB arpu kedengdun puta ningjepon. Bonta labangso along karju meme abangke lahelo. Karbi Anglong ke Sixth Schedule pinak, non-tribal amonit atum ke longle phelang ta jor longle, nam longle, langdam pulote longle phelang chepahemphu longle. Tangte kosonsi Khatkhati Tila Bosti arong asar Biplab Debnath inut non-tribal amonit GB arpu kelonglok ma. Biplab Debnath aphan GB arpu kepek lake longle phelang kachepahemphu ajakong kipidet ason kalidetji ma. Lapen Biplab Debnath alangli NOC kipi un ajakong longlo pu pen mo kevangji arni ahut longle phelang kejor kenam along ta NOC pidundedetji ma. Biplab Debnath aphan pini GB arpu pekponlo. Tangte mo kevangji arni ke komatne Chauhan, komatne Chaudhary, komatne Kumar, komatne akeche aso aphan lapuson avarsai piponbomjilang ma. Keche aso aphan lapuson ajakong kipidet mo kevangji arni kaprek akeche aso atum Biplab Debnath non-tribal amonit GB man undet le kosonsi komatne Chauhan atum GB arpu keman un-edetji pura kevangji arni lapuson nangmanmedetji ma. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen longle phelang ajakong rong asar GB atum aphan pidet pen ke rong asar atumsi longle phelang ajakong dolo. Tangte cheraikom thipji ma, mate lapuson keche aso aphan rong asar batponbomra longle phelang kachepahemphu ajakong chethakponbomji ma pusi ke-ongdung Karbi Anglong arat atum chethanpo. News report, Karbi Anglong News Channel. ক'ব নেকি? মোৰ নাম বিপ্লৱ দেৱনাথ। আপোনাৰ এলিগেশ্যন আহিছে আপোনাৰ নামৰ পৰা যে এইটো গাঁওবুঢ়াৰ বিষয়। আপোনাৰ কাৰণে গাঁওবুঢ়া দায়িত্ব দিয়াটো কোনটো সংগঠনে দিছে আপোনাক? আমাৰ এইটো ডিফু চেণ্ট্ৰেল কমিটি। কোনটো সংগঠন? কাৰা, কাৰা। কাৰা ফুল ফৰ্মটো কি হয়? কাৰ্বি আংলং ৰং আছাৰ আমে। অ, এইটো কিমান চনত গঠন হৈছিলে এইটো? 2015। 2015। মানে লাগি লাগি 2015ত ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যন হৈছে। হয়, হয়। তো বৰ্তমান আপোনাৰ কাৰণে এইটো গাঁওবুঢ়া দিয়া দায়িত্বটো কিমান বছৰ হৈছে আপোনাৰ? এতিয়া বেছি দিন, 1 বছৰ হোৱা নাই, এতিয়া 9 মাহ হৈছে। 9 মাহ হৈছে ন? 9 মাহ হোৱা নাই। তো আপুনি, আমি দেখা পাইছে ছ'চিয়েল মিডিয়াতে ভাইৰেল হোৱা আপোনাৰ এই যিটো NOC দিয়া বিষয়, কাক দিছিলে এইটো? সেইটো আনিছে আমি অসমীয়া মানুহ, ডেকা, কৃষ্ণ ডেকা বুলি আছিলে। কি পাৰপ'জ দিছিলে? এইটো পাৰপ'জ দিছে, মানে আমি দিছোঁ, এড্ৰেছ প্ৰুফ লাগে, এইটো কিবা থানাৰ ভেৰিফিকেশ্যন, আপোনাৰ ৱেল্ডিং, কিবা ৱেল্ডিং কাম কৰিব আৰ্মি কেম্পত। সেইটো কাৰণে দিছোঁ। আমি বেলেগ মানুহ এনেকা নিদিওঁ। আৰু আমি এনেই অপপ্ৰচাৰ চলাই দিছে, লেণ্ডৰ কাৰণে দিছোঁ, আমিতো নিদিওঁ এইবিলাক। আৰু মানা কৰিছে আমাক, আমাক এনেকা ফুল পাৱাৰ দিয়া নাই। আপোনাৰ এইটো সংগঠনৰ প্ৰেচিডেণ্টটো, ছেক্ৰেটাৰীটো কোন আছে? প্ৰেচিডেণ্টটো আছে বুদ্ধিষ্ট তাৰো। আৰু এইটো ছেক্ৰেটাৰীটো? ছেক্ৰেটাৰী হানছে। হানছে মানে? হেৰি, নাথ। হাৰলং, হাৰলং হানছে। হাৰলং হানছে। হানছে। ঠিক আছে, বৰ্তমান এইটো আপোনাৰ গাঁৱটোৰ নাম কি হয়? মোৰ গাঁও টিলা বস্তি। টিলা বস্তি। এইটো কোনটো আণ্ডাৰ পৰে? এইটো বৰজান। বৰজান। 21 নম্বৰ বৰজান। হয়। আৰু তাত একচুৱেলি গাঁওবুঢ়া নাথাকাৰ কাৰণে একচুৱেলি মই সমাজীয়া কাম কৰিছোঁ। তাত আমাৰ আদিবাসী, নেপালী, বেংগলী মানুহ আছে, তেওঁলোকে মানে আমাক হেৰি দিছে গাঁওবুঢ়া হিচাপত। মোক আগৰ পৰা গাঁওবুঢ়া দিছিলে, কিন্তু মই পিছত ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যন চেণ্ট্ৰেল কমিটিত যোগাযোগ কৰি তেওঁলোকে ডকুমেণ্টছ চব চেক কৰিছে, birth certificate check কৰিছে, ক'ত জন্ম, তাৰপিছতে দিছে জাৰি জাৰি। তো আপুনিতো গম পায়, এইটোতো six schedule area. ইয়াতো এইটো অনলি ট্ৰাইবেলহঁতেহে থাকিব পাৰে। হয়, নাই, ইয়াতে তো আপুনি এতিয়া এইটো নাই। ক'ব গ'লে আপুনিতো নন ট্ৰাইবেল আছে। নন ট্ৰাইবেল এইটো আছে। কেনেকা এইটো সম্ভৱ হৈছে যে আপোনাৰ কাৰণে এইটো গাঁওবুঢ়া দিয়া হৈছে? নাই, নাই, এইটো কি পাৰপ'জ হৈ পেলাই আপোনাৰ এইটো দিয়া ইমানটো হৈছে? মই নাজানো। একচুৱেলি ওপৰ মহল বা আমাৰ CM ছাৰে কি ইহঁতক ডিচিশ্যন দিছে, চেণ্ট্ৰেল কমিটি, তেওঁলোকে কেনেকা দিছে? তো ক'ব গ'লে এইটো কাৰ্বি আংলং autonomous council CM-এ আপোনাৰ কাৰণে অৰ্ডাৰ দিয়া নিচিনা লাগিছে। নাই, এইটো নাই, বিষয়ে আপুনি আমাৰ কি ক'ব? সংগঠনক দিছে। সংগঠনক দিছে। সংগঠনক দিছে, মানে গাঁওকেইটা চাবলৈ, যেনেকা বৰ্ডাৰ এৰিয়া, আমি বৰ্ডাৰ এৰিয়াত আছোঁ, তাত কোনো মানুহ নাযায়, কেতিয়াবা ধৰক গোলাগুলিও হৈ যায়। আগতে আমি সৰু আছিলোঁ, তেতিয়া মানে সেই ৰাস্তা ঘাট, বিজুলী চিজুলীৰ কাৰণে কিবা ডেভেলপ, আৰু মই ছ'চিয়েলৰ কাম কৰা মানুহ। আৰু সিহঁতে অপপ্ৰচাৰ কৰি দিছে, মোক টকাও দেখাই দিছে, hand two hand টকা লৈছোঁ, এনেকে দেখাই দিছে। এইটোতো অপপ্ৰচাৰ হয়। এইটো কোন সংগঠনে আপোনাৰ এইটো অপপ্ৰচাৰ চলাইছে? ক্ৰা হ'ব। ক্ৰা, ক্ৰা মানে এইটো কি? এইটো তেওঁৰ নাম কি ক্ৰামচা বুলি ইমান মই নাজানো। তেওঁ কি এইটো পলিটিক্স সোমাই দিছে নেকি? যদি মোক কয়, "আপুনি ৰিজাইন দিয়ক," তেতিয়া কোনো আপত্তি নাই, মই ছ'চিয়েলৰ কাম কৰিম। মই জবৰদস্তি কৰা নাই, নাই, ইয়াত যে টকা পায়, এইটো নাই। গাঁও সুৰক্ষা হ'ব, অলপ বৰ্ডাৰ এৰিয়া, নাগালেণ্ড, কাৰ্বি আংলং। আমি কাৰ্বি আংলং বৰ্ডাৰটো সুৰক্ষাৰ কাৰণে, এইকাৰণে আমি ভাবি এনেকা হেৰি কৰিছোঁ। নাই, কাৰ্বি আংলঙত যিমান এইটো কাৰ্বি আছে, ওচৰা ওচৰি কাৰ্বি আছে, সিহঁতে বি এইটো GB পাবলৈ এইটো সক্ষম থকা মানুহ বি হ'ব পাৰে, কিন্তু আপোনাৰ কাৰণে এই চইচ কৰাটো কি আমাৰ গাঁৱত নাই নহয়। নাই, এইটো ওচৰত আছে, খটখটি ইমান আছে। হ'লে এইফালেতো আছেই, আমাৰ বিনোদ বংলুং আছে, এইবিলাক আছে। তো আপোনাৰ কাৰণে চইচ কৰাটো কি হিচাপত চইচ কৰিছে? মানে তাতে মানে আপুনি ছ'চিয়েল কাম কৰি পেলাই, চাই পেলাইহে আপোনাক দিয়া হৈছে না? এতিয়া ধৰক গাঁৱৰ মানুহৰ প্ৰব্লেম হয় কিছুমান, যেনেকে আদিবাসী মানুহ আছে, নেপালী মানুহ আছে, বহুত জন। নহয়, আদিবাসী যদি আছে, সিহঁতেতো ল'ব পাৰিছিলেহেঁতেন গাঁওবুঢ়া। তেখেতলোকে মানে অলপ প্ৰব্লেম হৈ যায়, সেইকাৰণে মই বৰ্তমান ইয়ে হওক বুলি হেৰি কৰিছোঁ। তো অথনি এটা আপোনাৰ ছেক্ৰেটাৰী না প্ৰেচিডেণ্ট মোকে কল কৰিছিলে, এইটো কথা পতাইছে আপোনাৰ আগত। সি কৈছে এইটো, কি কয়, এইটো টেম্পৰেৰী পাৰপ'জ বুলি কৈছে আপোনাৰ কাৰণে। এইটো টেম্পৰেৰী পাৰপ'জ হ'লে বি আপোনাৰ কাৰণে এইটো পেড দিয়াটো কেনেকা সম্ভৱ হৈছে? এইটো মোক মাতিছে, তুমি এইবিলাক ক্ষেত্ৰত নিদিবা। সৰু মৰু যেনেকা electricity line connection বা bank purpose, bank passbook বা ক'ত বা সেইবিলাক দিব কৈছে, এইবিলাকো মানুহ চাই দিব কৈছে। তো এইটো টেম্পৰেৰী হ'লে আপুনি এইটো একোৱে নাছিলেহেঁতেন, কিন্তু আপোনাৰ কাৰণে চব দিয়া হৈছে এতিয়া পাৱাৰটো, পেড দিয়া হৈছে, আপোনাৰ এইটো NOC-ৰ পৰা এইটো বেংকত চলা হৈছে, যি ধৰণৰ কাম চলা হৈছে, এইটো টেম্পৰেৰী পাৰপ'জ কৰাটো নহ'ব নহয়। মানে এইটো ফুল পাৱাৰ, যেনেকা মাটি ক্ষেত্ৰত চাৰ্টিফিকেট এইবিলাক আমি দিব নোৱাৰো। বৰ্তমানতো এনেকাই ক'ব, বৰ্তমানতো এনেকাই ক'ব। নাই, এইটো মানা কিন্তু কৰিছে। আগন্তুক দিনতো এনেকা নহ'বও পাৰে। আগন্তুক দিনত আমি এনেকে কৰিব নোৱাৰো, এনেকা নকৰো। আমি নিজৰ, ধৰক আমাৰ জনম ইয়াত, মৰিম ইয়াত, চব ইয়াতেই। আপুনি ইয়াত থকা কিমান বছৰ হৈছে? মই জনমেই ইয়াত। জনম মানে কোনটো চন? 1979। 1979। আপোনাৰ দেউতাটো? দেউতাটো ঢুকালে 2011ত। কিন্তু দেউতাটো ইয়াতেই, নানা ইয়াতেই আছিলে। আৰু ইয়াতে কাম চাম কৰি, এতিয়া জংঘল পুৰা আমাৰ ঘৰেই আছিলে আৰু মিশ্ৰ, পূৰ্ণ মিশ্ৰ। VDP secretary. কিন্তু আপুনিও জানে এইটো ট্ৰাইবেল এৰিয়াটো, নন ট্ৰাইবেলটো ইয়াতো এইটো মই জানো। এতিয়া শুনক, তাৰ কিছুমান বস্তু আমি গোটেইটো নাজানো না, এনেকা জানো আমি পণ্ডিত হৈ গ'লো। ইমানটো নাজানো না। এইটো ধৰক কি ইনষ্ট্ৰাকশ্যন আছে, কি আছে কাউন্সিল, অট'নমাছ কাউন্সিলৰ, সেইটো হিচাপত তেওঁলোকে কাৰাকেইটা হেৰি পাইছে, সেইটো হিচাপত মোক দিছে। আপুনি নিজেহে কৈছে না GB দিবৰ কাৰণে, না কোনোবাহে আপোনাৰ ফৰ্চ কৰিছে? দিছে? না, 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 গাঁৱৰ মানুহে মোক মানে ছাপোৰ্ট কৰিছে, আমাৰ প্ৰপ'জেলো পাছ কৰিছে। মই তেতিয়া, এতিয়া GB হ'লে কি হ'ব নাই, এনেকা SGB-ৰ কাৰণে আমি লাগি আছোঁ, SGB আমাৰ পোৱা নাই, সেইটো এতিয়া SGB নাই, এলেকা লৈ আছে নে চলাই আছে, কিন্তু আমাৰ পিছ পৰি আছে গাঁওখন, গাঁওখন বহুত পিছ পৰি আছে। কালি দেখিছে ৰাস্তা ঘাট কি অৱস্থা, আজিতো পানী পৰিছে, ৰাস্তাত যোৱা অৱস্থা নাই। নাই, এতিয়া ক'ব গ'লে আপোনাৰ যিটো প্ৰেচিডেণ্ট ঘৰ, প্ৰেচিডেণ্ট ঘৰ ৰাস্তা বিতো বেয়া আছে। বেয়া আছে। তো তাৰ বি ক'ব গ'লেতো আপোনাৰ নিচিনাতো নহ'ব নহয়। আপুনি কৈ আছে এইটো পিছ পৰা কাৰণে SGB লৈছে, এইটোতো নহ'ব নহয়। পিছৰ কথা কোৱা নাই। না, আপুনি কৈছে তাতে ডেভেলপমেণ্ট পাৰপ'জৰ কাৰণে এইটো আপুনি কৈ আছে। কিবা মেডিকেল তো ডেভেলপমেণ্ট পাৰপ'জৰ কাৰণে এইটো GB লোৱাটো এইটো অধিকাৰ নহয়। না, না, আমি ধৰক এতিয়া কোনোবা হ'লে গাঁওবুঢ়া কোন নাই সোধে। সংগঠন পৰা প্ৰেছাৰ দিছে নেকি আপুনিহে ল'ব লাগে বুলি? না, সংগঠন পৰা দিয়া নাই। মই ৰাইজে, আমাৰ গাঁৱৰ ৰাইজে। আৰু আপুনিতো জানা পাছত এইটো গাঁওবুঢ়া লোৱাটো এইটোতো কি ভাবে আপুনি? মানে এইটো জনাৰ পাছত দেখিম এতিয়া আমাৰ সংগঠনে কি কৰে, চেণ্ট্ৰেল কমিটি কি ডিচিশ্যন লয়। যদি কয় তুমি কৰিব নালাগে, কোনো কথা নাই। আপোনাৰ বস্তিৰ পৰাতো ঘৰটো কিমান? আমাৰ প্ৰায় ধৰক মোৰ আণ্ডাৰ ইয়াৰ 100, 120 ঘৰ আছে। Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.